Bellach, mae bin ailgylchu o bob lliw gyda ni. Bwyd ar gyfer papur, plastig, cardfwrdd neu fatris a gwydyr, os mae yna fin am bopeth. Ac mae'n debyg ein bod ni'r Cymru yn eitha da pan ddaw at ailgylchu. Ar ôl Awstria, Cymru yw'r ail wlad orau am wneud. Ond mae'n debyg fod yna le i ni wella o ran gwastraff bwyd. I'r bobl ifanc hyn yn ysgol y Berllan 10 yng Nghaerdydd, maen nhw'n deall pwysigrwydd ceisio ailgylchu. Y bin compostio, y bin bwyd a'r bin ailgylchu sydd gyda ni yn y gegin. So, weithiau dwi'n cymysgu y bin compost a'r bwyd. Os byddwn ni ddim yn ailgylchu'n cywir, gallu fe rhoi niwed anferthol i'r planed. Dwi'n dweud i dad pa bin ydy hwn yn mynd mewn ac fel os mae'n papur, dwi'n gwybod mae'n mynd yn y bin gwyrdd. Mae ailgylchu yn bwysig i ein blaned oherwydd gyda compostio, mae'n ffordd dda o drin gwastraff bwyd sydd ddim yn niweiddio ein blaned neu yn achosi unrhyw broblem. Mae mwy a mwy ohonom yn ailgylchu'n gwastraff bwyd. Mae 26% o wastraff bwyd yn y cartref yn dal i gael ei roi yn y bin anghywir sy'n gallu cael ei ddefnyddio i greu egni. Egni i greu trydan neu gynhesu ein cartrefi. Ac mae ymgyrch Bydd Wych Ailgylchan ceisio cyfleu manteision ailgylchu. Y prif neges yw i pob tro meddwl am yr hyn ydych chi'n prynu, yn sicrhau bod chi'n defnyddio pob dim gallwch chi. A hydden wythnos ailgylchu, mae'n y ffyrdd eraill hefyd o sicrhau dyn ni ddim yn wastrafflyd. Gyda rhain cymryd rhan mewn sioe ffasiwn i ddangos bod modd fod yn ffasiynol ac yn wirddach fel yr un yma yn y brifddinas. Ond bwyd un dillad felly, er bod y Cymru'n dda am ailgylchu, mae yna le i wella o hyd.